Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 31 tarík, 8 mac 2021, añí Nur Fattarkilla ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ze bái ende fúno, arek zonoré share goró. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Uggúa hóbor fúniba, gom laganir hotálla bóliyore, fottí zonottú uggúa gom lagade manúic asé. Háñsa misa forók goríyore fúinno. Fottí zone hoibó de héçe bútore nize baze forók goijjó, hók beyók, akol estemal goijjó, faida óibo bekkúnottú. Bormar mazé Insin thongot mazé Insingot ziyól asé de, ziyólot, ziyólar ókkol dami manúic ókkol ziyólot en hoddé. Dami manúic ókkol ziyólot. Toi ítarare ziyólot rakíyore sorkare sai kounsile bout ham gorér. Toi honó yungot mazé thaim noder korona biyaramor baza diyore. Zare ziyól golat de, ítare golat de asé de, yungot honó ofis adalotot thaim mokoror goittó noder, tuliyore saik goittó noder, zabino noder, hoto hoitó noder. Kiyólla? Korona biyaramor baza loiyore. Hás gorí Rakhain Prinir mazé Arkanor bútore korona biyaramor dabai Rohingya 50,000ore maribó en hora. Aijjó no mare, héçe yó fañs ar 8 bosóijja bura ginore. 50,000ore, Rohingya 50,000ore maribó, Mogor Arkanor mazé 95,000 Mogore mari diyé. Hítarare dubara maitto sar. Korona biyaramor dabai 95,000 maijjé de ítarare dubara abbar maitto sar. Lekin maitto saileyó dubara mareró. Lekin ar manúic tái giyé de inor honó hóbor nái. Rohingya foila cúrur mazé 50,000 maribó en hoddé. Toi héçe kemot asé de ítarareyó maribó, kemor baáre asé de ítarareyó maribó. Toi hór hotá ítara hé hísabor uore fúnon, ziyánor zoriya mutakked no hámaka. Afganottí C-7 plane ziyán asé, aziya akéri Afganor flight aziya hálas ói giyé. Aziya Afganor flight Amerikar ziín neelibar asé 31 din tarík foijjonto, aziya tarík furai giyé, Afganor flight hálas ói giyé. Hálas ónor fore tará hoódde ki, giyói de manúic ín Afganottí loizaibar accíl de, loi giyé de hodún 6,000 manúic, Amerika accíl de hodún 6,000, aró 200-300 manúic tái giyói en hoór, loizai no toóre de. Ar héçe decóitta ókkol loi giyé de 1,23,000 en hoór. Decóitta loi giyé de 1,23,000, Afgani loi giyé, Amerikan loi giyé de 6,000. Toi decóitta dár goijjé erua, zar buraiyé taré loradde, zar buraiyé taré loradde. Foila de burai goijjíl. Tái ze, ítare iye tái faribó, bála sorkaror mazé héndilla eggúa ari añárattú yó soler dóro na harbari baiya burai goijjíl. Foforottí zar buraiyé taré fisé fisé lorar, felinor fagot uçíyore zaito sadde. Felinor théngot uçíyore zaito sadde. Dúañ táibo né, guddúl basibo né, bout manúic felinor fagottí fori mori giyé. Ze ziyántu fare yíantu, oçé uiththó no de, ziyántu fare yíantu uiththói. Toi uçíyore uçí zaibar cót moijjé de asé, ín óilde buraiyé lorar diya. Zar buraiyé taré loratte. Te héndilla 1,23,000 manúic loi giyé en hoór. Aró zodi loi zaito sailé, Afganottí Amerikan fouji loi giyói de, ér bútore dhoóñr báiye hoódde, hoó ze aró zodi loi zaito sailé, añára 10 din uddá farai no fari. Hédun manúic Afganottí neeli zon goinna manúic hédun asé aró. Añára 10 din uddá loi zaiyóre furai no fari. Mogor Amerikan 200 foijjonto aró Amerikan tái giyói en hoór tará. Keyin, KNU, KNA, ikká tikká ziín maramari Cinar bordarot ulfatari goróinna asé. Keyin bagiye hoódde añára golde 1 macor mazé 105 cúa fait goijjí, 108 zon manúic añárattú moijjé, sai kounsilittí 300or uore manúic moijjé, tará uggúa éilla hotá nelaiyé, híin itará no en hoitó sar. Itará hoódde 105 cúa fait goijjí, 108 zon manúic añárattú moijjé, fouji, aró uitará sai kounsili zará military part asé, 300or uore manúic moijjé. Hoódde añárattú cócombol furai giyói, tuáñra añáráre modot goró. Baáre asé de ítarattú modot saiyé Keyin ókkole. Héndilla aró oinno oinno fouj ókkol asé de ítara yó modot saádde asé. Añáráre modot goró, en hoódde añáráttu furai giyói mal, en hoódde riya. Ar zibá uggúa Kirtina Munda en hoódde zibá Kirtina Kaif uggúa Amerikár mazé tufán uggúa soli giyói, Kirtina Munda en ibár mazé duizon mora faiyé dé aijjó. Tufán furai giyói, modot goríbolla 7000 manúic nela diyé áte kolome. Toi diyán sitit maijjé en hoór, aráiyan sitit maijjé en hoór. Mogor aij foijjonto dá ki no, morar songya barit fare, aij foijjonto mora aijjó duizon faiyé dé, aró barit fare en hoódde. Dusra arekkán ciz roi dé ki, kabba mazé, duniyair mazé razi uthúre, mousumore bodolaú goré dé, mousumore bodole dé. Uggúa iín óilde akáiya tháçal foijjé fán hotá. Étalla añára bicí moóina fuñçottí alok óidde étalla tokkór gorí cis iín loi alok ói nofarí. Toi rati uthú mousum bodole dé Allar mazé hóran, cít, gorom, bairá, hé? Iín bodole dé hone Allar mazé. Te ebuga Amerikattí uggúa rati uthú bodolibó, mousum bodolibó, en hoddé óile ibá hotá hóraf no ya. Tóile duniyair mazé héndilla mousum bodole dé saira zibá asé, John Kerry. John Kerry Japanot giyé. Fañssán sówan dece mehénnot goré gura duniyai thíyare loiyóre. Howan dece? Fañssán sówan dece mehénnot goré gura duniyai thíyare uzu rakíbolla buliyóre. Toi kene asmanor uzu, kene kiyé gorom di feçar, gormikká, kene thánda di feçar, kiyólla tar deccán te thík rakíbolla. Oinno decót zeéne bouk, oinno decót tó bec ar hom thík rakíbo, lekin tar dec mukammal thík rakíbolla buliyóre keén goré dé? Kene oin zaliyóre gorom dhong, dhong, dhong oin di feçar, kene de asé duañ di feçar. Hoçé? Asmanor ekká uormikká, miyular uzu. Oin di feçaile miyula báñgi zargói, duañ di feçaile miyula ói zargói. Hoçé zor ór, hoçé zor noór, híin ítarattú leis asé. Zor diya baileyó, Allaye ete hókum gorí félaiye, bondare hoódde ki tuáñra meçi kúsare goi beggín faiba. Bondaye elóm assá assá hásel gorér, ya far. Tóile baki John Kerry Amerikattí Japanot giyé, mousumor babote hotábattá hoóbolla horá. Meman Naingor mazé, te Brelung gura Bormar decót mazé cúnar bazar loi, dholaror bazar loiyóre mockari goródde kissú manúic asé. Hoddinor bútore bicí uçalama sodor bodor goijjé de asé, iínoré ehón zaiyóre zam mariyóre sorkare dóijje goi sibiyóre. Sorkare dóijje, age sorkar táite, NLD sorkar táite, zeddúror mazé accíl, eddúrot zaiyóre rakíbo, en hoór. Eddúrot zaiyóre rakíbo, tíyagare en hoór, mogor yiántu dholaror bazaró bicí uçí gilgói, cúnar bazaró yáttu uçí gilgói. Eddúrot zaiyóre tíyagare, iín óilde aziyar hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fanit fori moille, moribár cómot mazé fanit duc di. Ekká dóro nita aito, fani ekká dóro cómot ki óito basi faito. Tor moitto zaito hono óiye. Yián no buzi. Hone kiye buzaito saiyóre zodi buzedde óile, héndilla buzito buli Arkanor maincótti doroza doroza háñce háñce gura no foitto. Bekkún buzóinna de. Assalamu alaikum wa rahmatullah.